Assalamu alaikum. Beca beci zorurot de ze hono tonzim, ARSA ók, ARSU ók, ARU ók, zendilla nam ók, nam híbare ar uggwá maincé bar kultu ze honikka endilla estemal gorí no fari. Kiyólla buli hoilé yián de asé, tonzim híbattu zeén nizor góror sóliba zimma, hé, nizor góror babute honikka bar kuli uikká ikká hoilé góror yiánottú hono zone zano ni, fusár lono ni, tui enkela hoiyos, enkela hoiyos, no hois, hoiya, mana gorí. Ar noóile de asé hoçé za, bisarot óile za, hañsarit óile za. Iyá yó uggwá tonzim hoóde íbar nam golot estemal goríbolla, híbar nam estemal goríyore maincé guná goríbolla, maincóre maribólla, aññí folana tonzimottú buli hoi, oinno maincóre bodnami goríbolla, de asé fitna goríbolla, no fare no ni? Gór yiánor maincóttu gór yiánor maincóre ei fitna no goríc. Iyá yó de asé héndilla ze hono tonzimoré só, fulic ók goi, militari ók goi, ze dipartment ók, hé dipartmentor bútore góliyore kessú maincé terrorism goríbolla sa, guná goríbolla sa, córai de asé mani mana asé de ham goríbolla sa, foicá hamaibolla sa, najaiz ham goríbolla sa, faida estemal goríbolla sa, tokkari, zagari. Hítarare dóra háile tarare suspend gorí, noóile de asé suspension, ziyánor mazé suspend, ziyánor mazé ziyán saza, híyanor mazé héndilla saza di tarare nela de no ni. Te ar de asé zodi ki husuri gorí félaiye, ziyól asé de ódi gile ziyól de no ni. Te iyá yó ARSAr nam dóri, ARSAr bútore góliyó husuri gorí no faribó, rasta mari ze honikkáre ítare mari félaiyum, útare dóri félaiyum, no faribó. ARSUr mazé yó góli, ARSUr mazé añára aré kemor mazé así, Bangladec loi engori, óre engori, añára mari faijjum, dóri faijjum, mari félaiyum, no faribó, honikká héndilla no fari. No fari. Bisar edde hañsari táa foribó. Hañsari údda nái aijjó Rohingya koumottú. Bisar hontú goríbo? Toi bisar goríbolla de asé zaga híyanor mazé maincóttu zai fara fore, sai fara fore. Hín register táka fore. Bisar zalla gorér, ze niki husurdar zaré tuaraiyé manúic híbare kuthot loi zailé, híyanor mazé híbattu safai di fara foribó, híbattu de asé nize behusuri di híyanor hono sobut táile, dodil táile híbattu di fara foribó. Óine? Iyá eddurar mazé rastar mazé faiyé mari féle hono mikká asé né? Honikká fare né, hono fulice gorí fare né, hono militariye gorí fare né, hono uggwá de asé hukumotor sóñjjaiyé, hono uggwá insanore rasta mari ite folana koum buli hoi mari féli fare né, ite en buli hoi mari, ite en goijjé ar no goillé, otoba honikkáttu fúinne doijjone aiyóre endilla ekkeda goba diyé, hotá ekkeda hoiyé, ite endilla hóraf, endilla zalim, endilla, endilla. Toi ite fúnoiye, fúniyóre, ó aññí inspector, aññí boro, aññí commando, aññí endilla, zaiyóre itare dóriyóre baijja mari félaile, mari félaiyum bónku mare né no fare. Dóri fare de, dóriyóre hañsari loi zai fare de, kuthot loi zai fare de, hakimor hañse loi zai fare de. Te hé hísafe kuth hoóde yián beci zorurot, bisar hoóde yián, hañsari hoóde yián, hár insane sa, bisar edde hañsari no tákile, híbar hono hukumot nái. Híbar bútore ziyán goríbo, maitto óibo, útare yiáno gollot ói zaiboi, yiánor mazé en goitto óibo, yiáno gollot ói zaiboi, útare munafek dhakibo, munafek óine noóne, yiánor hono ekkede bisar nái, yiáno gollot ói zaiboi, maribo de, mari félai, útare tarare maribo, útare tarare maribo, beggín kúnit, kúnit dóngoi. Endilla hono uggwá uttú manúic uggwá folanare zaiyóre mari félogoi, hoiyóre de asé, nizore hukum di, nizottú zaiyóre mari félaigoi. Ítara yó katilor bútore goli giyói. Kiyólla? Ze hukum diyé, híba hákim óile udda híbaye, íbaré dóriyóre an, kuthor mazé unkoi fare de. Ze kuthor mazé insan beggíne sai fare, zani fare, register táke, ar híyanor ruling ziyán asé, fatwa ziyán asé, híyan age óiye né no né, ar fatwa ziyán der, híyano de asé, kiyólla diyé de, híyano de asé, taza goi, taza goi. Mumika aiyé de íte zane fán. Sárme maincé inquiry goillé fa fán. Ar bisar yián sóiyi noóile kuth híyanor uttú aró kuth táke. Tóile ei hísafe báiyain murubbiyain, iín bicí mani de asé onora sóilla. De asé zetará niki tonzimor bútore zimmadari adai gorór, onora de asé onorar tonzimore, unitore, hár ek kissúttu, gunáttu, husúrittu basai rakó. Kiyólla tolob kiyólla diya za de, Baitul Mol kiyólla táke de, beggúnore tolob diya foré. Tolob faile amoto sur kiyólla goittó, dhañti kiyólla goittó. Voluntary goille, kídmot goille sur kiyólla goittó, dhañti kiyólla goittó. Kiyólla kídmot goré de íba loi, tolob lo de íba loi bec kom. Tolob lo de íba guñça duty dibo. Kídmot goré de íba zaibo de, íbar thaim ziyán asé yíanor mazé aibó, kessú thaim ham goríbo. Tóile ei hísafe híba oinno ekkán zaiyóre ham goríbo goi. Fet solaibolla, family solaibolla. tóile yíayo ham ze goré, ze militarir mazé bótti ó, ze dipartmentor mazé, soñijjar mazé bótti ó, tarálla dase sáf foñca tolob táa foreto. Te táke de óite gile héndilla gorí raká foribó. No tákile tuáñrattú yala híyanot zura foribó, maincóttu maga foribó duniyat. Toi ki gorí no faribá, dhañti goittó di no faribá, sur goittó di no faribá, maincóre maittó di no faribá, mari fiçi tuli bola zuri thiañ magittó de fathai no faribá. Ín beggín insánor akhlak edde, insánor elóm edde, insánor sóic edde, insánor ziín niki dase, mani dase giya asé, behavior asé, character asé, yíanoré bodolaibolla onoráttu dawat di diyóre, bálair mazé onoráre zeén Allah taala tiyai toi hók mazé hókkani honíkkaré nainsáfi nogorí dase tiya foribó. Insáf táa foribó. Toi híyan bicí zorurot báiyain. Kemor mazé yó samaj hísafe yó samajottu zorurot. Ar zetará niki unitot gole, militarit gole, taráttu yó zorurot. Dase ki goríbolla, dase bisar sára honó uggwá insánore mari no félaibolla. Bisar sára honíkke húkum de dóite gile tar húkum gollot ói giyé de yían zani zai bolla. Kiyólla Allah taala e húkum ziyán sóiyi asé, ziyánor mazé kut asé, ziyánor mazé bisar asé, ziyánor mazé Islamor torika asé, ziyánor mazé nobir torika asé, híyanor mazé Allah taala e tiyaito hoódde Islamore, Musolmanore. Ziín Allah taala e Kuranor mazé hoiyé, Kuranor ayator uore Allah taala ye, Allah ye zennán advice der, advice híyanor uore Allah taala e tiyaito hoódde. Tuáñlla duniya akérator mazé bálai óibo hoór. Toi onora foillé yó zanor. Ar onottú zai fúni cúndor gorí buzíle buzí faror. Insán hoóde ín beggín gunágar. Insáne insánottú guná dekíbo. Montor guná dekón mani e duror mazé zai mari félon, e duror mazé ze honíkke zaiyóre e duror mazé gobáiye zaiyóre e duror mazé mari félon, otóba ítare e duror mazé honókkan saza de félon yían noó. Gobáiye udda saza di no farer, hákimor hañsé loi za forer, kuthor hañsé loi za forer. Te hátolla hañsari nái, hañsari bano. E hodún hañsari banai félaiye. Kiyólla hañsari hoóde yían dase bicí zorurot. Hítara e hañsari banai bade yó hañsarire no mane diri. Yá yó tuáñrattú yó, añárattú yó hañsari asé, en hoódde asé. Montor dase, mani, córiyotor kounsel asé, en asé. Tákile endilla gorí kon gorí faribó. Oinno maincé yó tuáñrar nam dóri no faribó. Añára ARSA, añára ARSU, añára endilla en hoiyóre ham gorí no faribó, misá hotá hoi no faribó, social mediat fitna gorí no faribó. Goró dóite gile tarare tuáñra duré dóri saza di no faró dóri list banaiyóre, list tara tuáñrattú statement banaiyóre nelai diya foribó, iín ítara, ítaralla otóba hoi diya foribó zubane, spokesperson táa foribó. Toi gollotottú basa foribó, safai diya foribó, hámica saccai mazé asó de yían, sói mazé asó de yían. Ar beggín sói mazé ai fare fán. Gollot goródde íbare ruka foribó. Mana gora foribó, tuáñrar nam di goródde óite gile. Ar ARSUr nam di goró hoórodde óite gile, yían gollot hoór, gollot gorér, gollot ham gorér goi, mana gora foribó, saza diya foribó. Te kiyólla tuáñrar departmentor bútore goli óre honó zone burai gorér, mana gora foribó, nelai diya foribó, nelai diya foribó. Rape goijjé de gile rape or saza ki asé, saza diya foribó no ni? For example, hoiddé, dhañti goijjé, dhañtir saza ki asé, dhañti kiyólla goittí? Toi ziyánor mazé zane mari no félaibolla hoiyé, zane mari félai no faribá. Óde zendilla saza asé, zendilla, héndilla tóile héndilla buzta foribó, héndilla zana ta foribó, héndilla mari tiya foribó to. Kanun loi bani táka foribó. Rosi loi, dori loi bani no faribá. Nizor mon mutabek ó kanun endilla endilla yián hoi, hoibá de yián ó sóiyi, sóiyi kon gorí óibo de yián zaniba. Óit fare gollot óibo. Kiyólla kanun hoó de yián híyar age hone, e duniya eto bosór fán soli aiccé de hísabe. Yar age ki ruling soille masala yiánor mazé, yar age ki ekkán kanun soille masala yiánor mazé, yián nizottú zana foribó, elim táa foribó, manúic íba, hé elim asé de ítarare zaga yiánot diya foribó, hákimor zaga hákim, kuthor zaga kuth, kuthor mazé lawyer lage de, wokil lage, giya molana lage, mufti lage, muhaddes lage, hín hédiyar híkka tákibo. Engineering, bode átiyar banaibo, héçe engineer lage. Óde duñra duñri maincór loi ar uggwá insán loi hotá hoibar de héçe interpreter, otóba de hotá hoi zane de manúic, elóm asé de manúic lage. Siyasi buzé de, tarik buzé de manúic lage. Te héndilla ar, héndilla mazé zar ham tattú tattú aiyóre ham inore mozbut banaiyóre mumkin onorattú loi za foribó. Midiyar ham midiyattú. Toi eçe Rohingya beggúne de asé suke deké de óte de beggúne Rohingya zomin Arkan, Arkanor mazé Rohingya ttu tíya foribó. Elómdare dekór, pabliko dekór, militari zetará dekór, onará dekór. Te bonti honó muckil nái. Uggwá initiate goró beggín, dase honó ekkán sulluk edde national policy r uore dase ham gorí fare fán, Mogor loi hondilla ham óibo, Bormar loi hondilla ham óibo, Bangladesh loi hondilla ham óibo, regional yíanor mazé keén gorá foribó, Pakistan loi hondilla ham óibo, India loi hondilla ham óibo, Malaysia loi hondilla ham óibo. Toi kessú dase initiate gorí oro repatriation, nizor zaga zomin, inor uore báfa sinta gorí fare fán iriya. Toi ar boi oro dase odode fund, foicá, ar dase endilla 25 million dollar or dóri homoi laibo, bana dase 10,000, 20,000 military, 10,000 military rakór ónkoli, tarar tolobolla, tarar dase giyalla, asé mailla, dabailla, hossalla maci, tarar hána faní. Tóile hísabe tarar dase transportation, hár kessú mazé dase mozbut óibolla, há? Military uggwá raite dine ham gorí, uggwá ar uggwá insán loi military loi bec kom. Tóile hísabe military hóde ibáre bol diya fore, beci bol diya fore, beci sát diya fore military mujahidin hóde ibáre. Dase ítarare baáttu samajottú, maincóttu. Toi boli ba loiyó fara foribó onorattu. Tóile bolla odode beggín honíkkare reject no goríba. Uba elómdar reject goijjum, elómdar sual beci gore, añára juab di no faijjum, no, reject goijjum, héndilla no. Elómdaror zagat elómdar tuk, moloi zagat moloi tuk, engineer or zagat engineer tuk, media r zagat media tuk. Montor ham national hísabe beggínottú uggwá collective, híbar mazé hamor uore bol dala fore dua. Yá yó zar boitta zete gore de hamor uore bol or. Montor endilla bol no de, ziba niki uggwá, ze niki uggwá koume tíyaiyóre ham keda gorí za. Toi uggwá insánottu zeén gollot ó, héndilla uggwá koumottú yó gollot ó. Uggwá insán áñthe thénge, añddiye taddiye sarda gottú beggín thík ói baade, demak táki baade, fanna furi baade insán íbattú gollot ó. Tóile yá yó uggwá elóm, uggwá koum hóde íbattú yó, majority óileyo, minority óileyo, koum hóde íbattú yó, bout kessú zanar mazé, cíkar mazé, gorar mazé, anzanar mazé, elóm hísabe komzur óile, bout kessú yó odode gollot ó. Montor odode gollot híyan óiyoré híyan gollot zani zailoi, híyanor mazé sóiyi mazé aza goi fore, tíya goi fore odode. Yá yó Allah taala añárare, añárar koumore moka sarda gottí yó di raikké. Dase Bangladec ó dase báfer Rohingya koumolla, OIC e báfer Rohingya koumolla, Musolman hísabe Rohingya koumolla, 2 billion or uore dase duniyar mazé Musolman asé de ítara beggín dase Kuranor iman, beggín bái bái, beggíne zane motolob ki. Beggínottú zeén Rohingya Musolmanottú zimma asé, beggínottú héndilla ekkeda Musolmanolla zimma asé. Hondilla rahámot foijjé Allar, hondilla rahámot asé Allar, añárar koum ibálla, añárattu dase Indo-Aryan hísabe yó dase edún Bangala koum 500 million duniya gamatar mazé. Ar Bangladec, zenan dhakottu añárare eto millionore zaga diye, e Bangladec yían yó dase añárare bout kessú mazé modot gorit fare. Cúndoijja gorí tarár loi discuss goillé, yían aijjó 50 bosóror mazé dufi zaibo hór fanir mazé, onora check gorí só, news or mazé, tará dhakottu scientific research or mazé agagura asé, hóde fanir mazé dufi zaibo. Toi fanir mazé beggín dufi zaibo de no, kessú hissá dufi zaibo. Toi tará dufile tará duk faibo, añára taráre modot gorí faijjum né. Toi añára to zomin nan uddar nai, añárare zominottú nelai de fele de hísabe, añárare zominot kongori golaibo, añára tará kongori modot goribo, añára taráre kongori modot goijjum. Cina de India ye Arkanottu faida hásil gorer, Bangladece añárare rakí bade Bangladece faida hásil gorí no faille. Yián añáralla gunari, Bangladecolla gunari, añára eddur dase añárare fitkela de feler. Toi Bangladecore support goribolla, dec bidece Bangladece Rohingyare support goribolla, Bangladece de Arkanor border or mazé dase Rohingyar zenan political right asé, yián dase Arkanor zominor mazé táke fán, táke dase sarmoiyo relationship ar hár ek kisum mazé, besa kina, economy mazé, political mazé Bangladecor sát añára yó di fari fán, añárar sát Bangladec di, añára Musolman. Toi ham in alim ulamar átor zin ham asé, in alim ulamattú gora foribo, siyasotdaror ham siyasotdarottú gora foribo. Alim ulamattú madrasar mazé de fanna farai bade, oinno oinno madrasar mazé de asé Bangladecor mazé, Bangladecor university olor mazé, liki oro Urdu mazé faro, Arabi mazé faro, honike Bengali faille Bengali mazé, Englishot faille Englishot, mastor Englishot fare tara Englishot gore, onora Arabi mazé, Urdu mazé, de asé Bengali mazé faille foóñso tarare. Zano Islamor babute, Rohingyar babute, Rohingyare modot goribar babute. Toi tar boitte to begine kiyamot goille, Ódode incállah, incállah bout kisímor modot ait fare. Héndilla oinno decót foóñso, héndilla Pakistanot foóñso, héndilla Afganistanot lekó, héndilla Siriyar mazé lekó, héndilla Saudi Arabor mazé lekó. Rohingyare modot goríbolla, Bangladecor modot, Bangladecor hótarattú modot loibolla.